silvouple. Bonzour, misie. Mo ti kav ed ou? Wi, mo interese ar sa sofa la la. E ou kav dir mwa so depozit konbien sa? Depozit? Non, non, non. Pena depozit? Silvouple, sa frizider la, konbien peye par mwa sa, hein? Peye par mwa? Non, non, non. Pa peye? Enn zafer mo pa pe konpran la. Wi. Ou'nn dir mwa no deposit. Wi. Ou'nn dir mwa no payment par mwa. Wi. Me lintere, hein? Lintere, lintere. Lintere osi? Non, non, non. Kouma zot pe tande la, bann kamarad, meyer lof kredi li zis kot Courts Mammouth. Parski kot Courts Mammouth, no deposit, no payment, no interest. Si zot bizin plis detay, vinn dan tou nou magazin Courts Mammouth ou lor www.courtsmammouth.me. Ok? Ale, mo ale. Hein, madam, mo pe pran toulede prodwi la, hein? Korek? Ale, mersi.